Aceituneros activos, decidme en el alma quién cultivó estos olivos. Andaluces de Jaén. Y desde Jaén viene nuestro amigo Miguel con su Volkswagen Scirocco. Y me encanta ver la felicidad que se va. Miguel, ¿qué te ha parecido el trato que te hemos dado en Seguridad? Fantástico, me voy a venir aquí a vivir con ¡Ole! nosotros. Vamos a ver cómo suena este pedazo de Volkswagen Scirocco dirección a Jaén. Arranca, Miguel.